Ко Пресвятей Владычице Деве Богородице со умилением сердец помолимся. Пресвятая Богородице, спаси нас. О Пресвятая Госпоже Владычице Богородице, высший еси всех ангел и архангел, и всея твари честнейши, помощницы еси обидимых, не надеющихся надение, убогих заступнице, печальных утешение, алчущих кормительнице, нагих одеяние, больных исцеление, грешных спасение, христиан всех поможение и заступление. О всемилостивая Госпоже Дево Богородице Владычице, милостию Твоею спаси и помилуй святейшие патриархи православные, преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы, и весь священнический и иноческий чин, и вся православные христианы ризою Твоею честною защити. И умоли, Госпоже, из Тебе без семени воплотившегося Христа Бога нашего, да препояшет нас силою Своею свыше на невидимые и видимые враги наша. О всемилостивая Госпоже Владычице Богородице, воздвигни нас из глубины греховныя и избави нас от глада, губительства, от труса и потопа, от огня и меча, от нахождений иноплеменных и междоусобныя брани, и от напрасныя смерти, и от нападения вражия, и от тлетворных ветр, и от смертоносныя язвы, и от всякого зла. Подаждь, Госпоже, мир и здравие рабом Твоим, всем православным христианам, и просвети им ум и очи сердечнии, еже ко спасению, и сподоби ны грешныя рабы Твоя Царствия Сына Твоего, Христа Бога нашего, яко держава Его благословенна и препрославлена, со безначальным Его Отцем и с Пресвятым и Благим и Животворящим Его Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. О Пресвятая Дево, Мати Господа, Царице небеси и земли, вонми многоболезному воздыханию душ наших, призри с высоты святыя Твоея на нас, с верою и любовию покланяющихся пречистому образу Твоему, се бо грехми погружаемии и скорбми обуреваемии, взирая на Твой образ, яко живети сущий с нами, приносим смиренныя моления наша, не имамы бо ни иныя помощи, ни инаго предстательства, ни утешения, токмо Тебе, о Мати всех скорбящих и обремененных, помози нам немощным, утоли скорбь нашу, настави на путь правый нас заблуждающих, уврачуй и спаси безнадежных, даруй нам прочее время живота нашего в мире и тишине проводити, подаждь христианскую кончину, и на страшном суде Сына Твоего явися нам милосердая Заступница, да всегда поем, величаем и славим Тя, яко благую Заступницу рода христианского, со всеми угодившими Богу. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть царство, и сила, и слава во веки веков. Аминь.